today is combinational logic circuits. So what is combinational logic circuit? So these are memoryless digital logic circuits whose output at any instant in time depends only on the combination of its input. Meaning, ang iyang output nagka-depend lang sa kung ano nga combination ang ginbutang sa iyang inputs. So this can have an n number of inputs and m number of outputs. So paano ito magpa sa aton nga possible input combinations? So you have to use ang aton nga 2 to the power of n. So ang n symbolizes ang aton nga number of inputs. So for example, you have 3 inputs. So ang imo nga i-substitute sa imo n is 3. So 2 to the power of 3 is equal to 8. So you have 8 possible input combinations. Okay, so we have ways of expressing ang aton nga combinational logic circuit. So these are through Boolean algebra, truth table, and logic diagram. So sa aton nga last lesson, balantikan man ang aton nga Boolean algebra, ang aton nga truth table which is ang tabular representation sa aton nga logic gate, and ang aton nga logic diagram which is a graphical representation sa aton nga logic circuit. So dito na di ginagamit ang mga symbols sa aton nga logic gates sa aton nga logic diagram. So we also have classifications of combinational logic circuit. So these are divided into 3. Sa arithmetic and logical functions niya, which are ang adders, subtractors, comparators, and PLDs, or ang aton nga programmable logic devices. Next is ang ating data transmission ng mga combinational logic circuits, which are ang multiplexers, demultiplexers, encoders, and decoders, and ang ating code inverters, which are ang binary, ang BCD, or ang binary coded decimal, and ang 7 segment. So, ang pinaka-common sa ila is ang ating multiplexers, which are designed to have one output sa multiple sa pila ka or sa damo or 2 or more inputs. Okay, so before tapos go deeper sa ato na combinational logic circuit, we have the De Morgan's theorem. So sa De Morgan may duwa ka theorem. Ang first nga theorem states that when 2 or more input variables are ANDed and negated, they are equivalent to the OR of the complements of the individual variables. So if you express this in Boolean algebra, among siyang tuwaya. So you have A times B bar equals A bar plus B bar. So, balanta naman nga ang aton nga A times B is ang aton nga and gin-negate niya. Magsiling ka negate, ginhimo ya negative or ginhimo ya opposite. So, ang symbol sang aton nga complement or sang aton nga opposite is may bar, and ang aton nga A times B, since complement siya or opposite, naghimo siya non-gate or ang aton nga not AND. So, sa iyang theorem, equal, ang aton nga non-gate is equal sa mga complements sa individual variables nga gin-OR. Meaning, ang complement sa aton nga A bar, sang A is A bar, and ang complement sa B is B bar. So, kung i-complement or i-negate mo na sila nga duwa, equal siya sa aton nga non-gate. So, hindi ka mo mag-confuse sa aton nga NOR gate kay sa aton nga complement yung mga OR gates, since this is a negative OR, ang tawag sa iya is negative OR, and sa aton naman yung A plus B bars is ang NOR gate. So hindi ka confuse sa NOR gate kay sa negative OR, since ang negative OR individual yung variables ay iya nga din complement or kin suli.
also have ang iyang logic diagram para mas makita niyo pa dito. Kung nga ang theorem ni De Morgan is that. So we have ang NAND gate. We have AND gate, and sa iya buliya amo ang ato niya inverter. That's why nagimo sa A times B bar. So equal siya sa ato niya negative OR nga output. Sa ato naman negative OR ya ang iya nga inverter ara iya sa atu ara iya sa iya nga atubang. So before pa siya ang gin-OR complement na siya dan or gin-opposite na siya. So ang imo nga input A, since may inverter siya before sa imo nga logic gate nga OR, naghimo na siya nga A bar or complement sa A, and nato niya B, naghimo na siya B bar or ang complement sa B. So A bar plus B bar, that's why nag-negative OR siya. So hindi gid ka mo ma-confuse sa aton yung negative OR kaysa sa aton yung not OR. Kaya ang aton yung not OR or ang aton yung NOR gate ara iya sa buli ang iya nga inverter. So this is the truth table nga makapamatuod sa kay De Morgan nga first theorem. So we have two inputs. So you have two inputs. And ang ito niya two inputs, paunta na ay iya nga number of possible combinations. So 2 to the power of n is equal to 2. Since dual lang iniya nga since dual lang ang iya nga input, ang A lang kag ang B, so ang iya nga input should be 2. So 2 to the power of 2 is 4. That's why ang iya nga inputs ni ari diri sa ating sample is only has 4 possible inputs. So 4 possible inputs, ang technique para makuha sa kung pila ka possible inputs is i-divide mo siya by 2. So if you have 4 possible inputs, i-divide mo siya by 2 equals to 2. So ang inyong first na input is duwa ka 0 and duwa ka 1. And then mag-abot ka sa inyong ikaduwa nga input, i-divide mo naman siya by 2. Pag-divide mo siya at 2 divided by 2 is equal to 1. So, sa imo nga B input, ang imo nga combination sa imo nga variables, tag-isa na lang. So, 0, 1, 0, 1. So, amo na siya ang pinakahapos na technique para makakuha ka sa imo nga mga possible input combinations. Okay, so you have input A and B, and you have 4 possible combinations sa ilang variables. So, let's go sa first. Yung logic diagram, ang ato niya NAND gate. So, ang ato niya NAND gate, since may inverter sa ulithi, nahimok siya opposite. So, before siya mag-opposite, iko ang tatanay ang A times B or ang AND nga output sa ato niya inputs. So, ang AND nga input, since ang condition sa ato niya AND gate is that nga dapat ang tanan niya input should be 1 in order for the output to be 1. So, ang ato niya combination niya input A is equal to 1 and input B which is equal to 1 and nahimok na 1. So, the rest is 0 ang output. Since ang ato niya
ta or suli ta para maghimo siya NAND. So 0 ang suli niya is of course automatic mahimo siya 1 and ang ato niya 1 mahimo 0. So ang answer or ang output sa nimo nga A times B bar is 1110. So paano siya nag-equal sa ato niya negative 4? Okay, so let's go naman sa ato niya negative 4. So diri pa lang sa negative 4 nag-invert na siya. So before kita magkadto dira, ma-invert na siya madaan. Okay, so mag-invert ta. Ang ato ni A, din-invert na daan. So, ang A, himo 1. And ang himo nga 1, himo 0. And the same, sa ato ni B, himo siya opposite ya, which is 0, opposite ya 1. Ang 1, opposite ya 0. Ang 0, opposite ya 1. And of course, 0. So, again, or gate mo siya. So, amo na ni ang ato niya i-himuon or amo na ni ang input sa nimo nga OR gate. So, if amo na ni input sa nimo nga OR gate, ang nimo nga Boolean expression sa nimo nga A bar plus B bar. So, 1 plus 1 sa ato nga OR gate is 1. Since this can end, if any of the input is 1, ang iyang output is 1 sa ato niya condition sa OR gate. So, 1 plus 0 is 1, 0 plus 1 is 1, and 0 plus 0 is 0. So, ang iyong mga A bar plus B bar, ang iyong output is 1, 1, 1, 0. So, ang ito ang nagpamatuod sa theorem nga, sa first theorem ni De Morgan. So, since equal ang output sa A bar plus B bar sa A times B bar or sa ato na NAND gate, they are also equal. So, remember nyo na, katinahanglan ko na sa ato niya Boolean algebra or sa ato niya Boolean expression. Okay, so let's go sa ato niya second theorem ni De Morgan. So, sa second theorem ni De Morgan, the same lang siya sa first theorem, but it is pero sulit naman siya. So, sa second theorem ni De Morgan, when two or more input variables are ORed and negated, they are equivalent to the end of the complements of the individual variables. So, this is the Boolean expression sa second theorem ni De Morgan. So, sa diri naman, NOR gate naman ang imo nga equivalent sa A bar times B bar. So this is the logic diagram for our second theorem, which is ang A plus B bar or ang NOR gate is equal sa complement sa aton nga individual variables sa given AND gate. So A plus B bar is equal to A bar times B bar.
So, ang ato naman niya nga A bar times B bar is ang ato niya negative and. Hindi mo kami ma-confuse sa ato niya negative and sa NAND gate. Since ang ato niya NAND gate, ara man siya sa buli ang ang iya nga inverter. So, sa ato negative and, so sa atin yung negative and, ang inverter ara man sa iya nga atubangan. And this is the truth table man sa aton nga second theorem. So the same sa aton nga first theorem, if you have two inputs, you have 4 possible combinations sa imong nga input. So sa ordinary or sa imong nga OR gate, ang iya answer or ang iya nga output sa 0 and 0 nga combination is 0, and 0 plus 1 is 1, 1 plus 0 is 1, and 1 plus 1 is also 1. So, inegate ta siya or easily on, which will have sang output niya 1, 0, 0, 0 sa kada possible combinations. And the same man sa aton niya sa output sang aton niya A bar times B bar. So, negate na or suli na nga daan ang aton niya input na A and B, which will have, so sa aton niya A, we have 0 nga input, so it will be 1, and sa aton niya B bar, which is suli sa 0 is also 1. So 1 times 1 is 1, and the rest is 0. So, dira man kapag matuod niya ang A plus B bar is equal sa A bar times B bar. Okay, so we have here an example of a combinational logic circuit. So, sa ating example, we have 3 inputs with 1 output. So, ang ato niya input is A, B, C, and ang A nag-tap sa isa ka AND gate. And ang imo nga ulithi nga gate isang ato niya OR gate. Okay, so step 1 is of course ibutang tangadaan sa table or sa truth table ang ato niya mga possible combinations. Since we have 3 inputs, two to the power of 3 is equal to 8. So, we have 8 possible combinations ang aton nga combinational logic circuit. As ang aton nga logic diagram. So, we have 8 possible combinations. So, let's start inputting up ang aton nga inputs. So, since we have 3 inputs, ma-form kita tatlo man ka table. So, this is for A, B, and C. And, sa atong technique, since we have 8 possible combinations, tunga ang tasa sa 4, at tunga ang siya sa 2, which will give us an answer of 4. And every 0 and 1 should have, so every 0 and 1, apat kabilog. So sa first na palang nga input, which is ang input A. So apat ka 0 ang ibutang, and apat man sa 1. And the same sa aton nga B. Since we have 4 here, i-divide ka siya sa 2
will be equal to 2. So we have by 2's nga 0 and 1. So 0, 0, 1, 1, 0, 0, 1, 1. And the same man sa atin nga C, which we will divide also. 2 divided by 2 is equal to 1. So tig-isa na lang ang imo nga pattern. So 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1. So you have there ang 8 possible combinations sa imo nga combinational logic circuit. So first, kuha unta ang output sa imo nga duwa ka NAND gate. So we have A and B. Ang iyang nga output is B. So ang B nga ina, since AND gate siya, mahimo siya sa ato niya Boolean algebra or ang ato niya Boolean expression is A times B. And ang aton niya, isa ka AND gate, ang iya nga input is A and C. Since ang iya nga isa ka leg nagtap sa aton niya, isa ka leg sa AND gate. So A times C. And ang iya nga output is letter E. Okay, so para hindi ka ma-confuse, first nyo ang kuhaon is ang ating yung B. So, A times B is 0. So, ating yung first na combination, A times B is 0. Also, sa diriman, 0. 0 times 1 is also 0. 1 times 0 is 0. And, diri kita sa dalom, 1 times 1 which is 1. And 1 times 1 which is also 1. So, muna siya ang output sa imo nga first nga AND gate. So, sa ito nga next, or sa second nga AND gate, which is A times C, ari naman ang ato niya times. So, 0 times 0 is 0. 0 times 1 is 0. 0 times 0 is still 0. And the same man sa iban until na ma-reach ka ang 1 times 1 which is 1. 1 times 1 is 1. Okay, so this is your possible outputs sa imong mga combinations sa imong mga AND gate. So let's go na sa aton nga last nga output, which is ang output sa imong mga OR gate. So ang imong nga input is ang output sa imong nga AND gate. So what we have here sa ulithi is ang B and E. So amo ni siya ang maging input sa imong nga OR gate. So ang output sa imong OR gate is X. And since OR gate siya, ang iyang Boolean expression is B plus E. So, ang B plus theta is ang output sa atin niya and gates. So, 0 plus 0 is of course 0 sa atin niya OR gate until na maka-reach ka sa 0 plus 1 which will become 1 and 1 plus 1 is also 1. So, ang last kong na output is ang aton niya, X. So, sa amuning of combinational logic circuit, these are the possible outputs for these possible input combinations. So, these are the steps on how to get ang aton nga output sa among mga combinational logic circuit. So next, what we have here is a 4 input, 1 output nga combinational logic circuit. So
since 4 input siya, gamitan ta ang ito ni formula nga 2 to the power of n. So 2 to the power of 4 is 16. Since 2 times 2 is 4, 4 times 2 is 8, and 8 times 2 is 16. So 16. So sa atin nga, combinational logic circuit, they are all AND gates. So these are your inputs. And your first output, which is Y1. So you have 4 inputs and A, B, C, D. And ang first nga output, which is ang Y1, and ang Y2. And ang final nga input, which is ang Y. So since they are all AND gates, and yung mga Boolean expression is A times B and C times B. So sa diri, sa ato ni last nga output, ay yung naman ng Boolean expression is Y1 times Y2. So since we have 16 different 16 possible combinations, divide na naman siya ni 1 sa 3, which will be equal to 8. So, ang yung muunta na, 8 man ka 0 and 8 man ka 1. So, 8 ka 0 and 8 ka 1. So, sa atin yung B, manubo na siya manubo. So, 8 divided by 2 is equal to 4. So, we have 4 na lang ka pattern. So, 0 and 1. So, 0, 0, 0, 0, 1, and then another 4 zeros, and then another 4 ones. The same sa C, divide sa 2, which is equal to 2. So, ang pattern data, duwa-duwa na lang every 0 and 1. So, 2 zeros, 2 ones, and ang last, 2 divided by 2 is equal to 1. So, tag-isa-isa na lang. 0, 1, so these are your 16 possible input combinations. So sa A times B, dito magpulo. So, answeran mo lang, 0 times 0 is 0 until makakuha ka sa 1 times 1. Which is ang apat may dali sa ulitin. And the same sa C times B. 1 times 1, 1. 0 times 0, 0. 0, 0. 1 times 1, 1. 0, 0, 0. 1 times 1, 1. 0, 0, 0, and 1. And then, answeran mo ang Y1 times Y2, which is ang last or ang final na output sa ato niya combinational logic circuit.
So since and-gate siya yapon, ang aton nga Boolean expression is still multiplication. 0, 0. Still sa ulitin nga 1. So sa aton nga combinational logic circuit, isa lang ka possible output ang iya nga 1 or ang iya nga para sa on state. So that is how you do a combinational logic circuit. So paano naman natin ini ma-transform into Boolean algebra? Okay, so what we have here is ang logic diagram niya. May duwa ka and gate which will have an output man iya ka and gate man. Okay, so for example, you have ang first na variable or ang first na leg is A, of course ang B, C, and D. Since these are AND gates, iyang Boolean expression is multiplication, so A times B, and ang aton niya isa kan AND gate which is C times D, which has an output of Y. So diri ka ma-base sa pinakapunta ni mga circuit para makuha mo ang iyang Boolean expression. So Y is equal to A times B times C times D. So this is your Boolean expression. Or you can have sa ato niya, pwede naman siya manhimo nga so pwede na siya manhimo nga A, B, A, B or A times B times C times D. So, paano ito naman ito kumuha ng atin yung first na problem, Boolean expression. Okay, so let's go back sa atin yung first na problem. Which is ang tatlo ka input. So, what we have is 2 AND gates and an output na halin sa OR gate. Sa kalag, sa ato yung second gen output, or sa ato yung second gen AND gate, is nag-tap sa ato yung first na leg sa ato yung first nga AND gate. So we have A, B, and C. Ang ato yung D will be A times C, and ang ato yung B will be A times C. And ang ilang output is X. So from this, we can derive X is equal to A times B. Since this is an OR gate, muna siya plus. So it's an A times C. So manotice nyo, may harap sila common na duwa. And sa atin yung fundamental laws ng atin yung Boolean algebra
pwede tayo sila nga duwa na sa ato nga Boolean algebra, pwede tayo siya ma-absorb sa isa lang ka expression. So this theorem, or ang ato ni distributive nga theorem sa Boolean algebra could be used, and ang ato ni A times B plus A times C, pwede na siya makuha ang ilang nga common, which is ang A, and ang mabilin is ang B plus C. So A times B plus A plus C, plus A times C. For simplification process, ang ato na nagigamit sa pinaka-unity. So, ang mga Boolean expression is x equals a times b plus c. That is how to do the combinational logic circuits.